Hevalê hêja, wek hûn dizanin dewleta faşîst ya dagîrker û xaîn û destekdayînê ku dewleta Tirk li hember civaka Êzidî êrîşê wan her roj cor be cor li ser civaka Êzidî û li ser pêşengên civaka Êzidî li ser fermandar û şervanên YBŞ'ê hene. Êrîşên dewleta dagîrker û dujminê ku bi hezarên sala ye dujminên civaka Êzidî di encamê êrîşên wan ên hewayî de hevalê dîndar û fermandar ga asta şehadetê û hevalê Çiya û hevalê Pîran. Hevalê hêja, miletê me bi rûmet, wek hûn dizanin heval dîndar ji roja ku tevlî bûyî heya deqa şehadetê bi hemû hêza xwe bê dudilî, bê navber ked û xebat kir ji bona vê civakê, ji bona vê miletî. Lê têrê nekir ked û emekê wî, ked dayîna wî di rizgarkirina pîç û jin, dayîk û zarokên miletê Êzidî de yê me de heya dawî rêya wan yan tolhildana wan ev ji xwe re hedef û rê danî. Heval Dîndar hevalekî ku ji malbatekî welatparêz û eşîrekî bi axa xwe ve û bi miletê xwe ve û rast tevlîbûyînekî YBŞ'ê hebû. Ji bo navê eynî çax de hevalê Çiya ji malbatek û eşîrekî xwedî ocax malbata Dayzer û malbata me bû. Hevalê Çiya jî ji roja ku tevlî bûyî bê dudilî da ser şopa fermandar û pêşengên. YBŞ'ê û ciwanên Êzidî. Eşîra Feqîra jî malbata Taysero jî ked û te'ba wan, zehmetiyê wan li Şingalê de û li parastina vê civakê de di fermanê de jî hebû, êdî wek bingehek, wek asasek ji bona civaka Êzidî bû. Hevalê hêja, heval Pîran, rê hevalê heval Dîndar û heval Çiya, şopdarê hevalê Çeko, Ji malbata hevalê Çeko bû, wî jî bê dudilî soz dayîna xwe, rast girêdayîna xwe bi şehîd Çeko re, bi şehîdên Êzidxanê re, bi miletê Êzidî re dabû diyarkirin û da ser rêya wan. Em wek şervanên YBŞ'ê, em wek zarokên Êzidxanê, Em wek milîtanên Şehîd Zerdeşt û Şehîd Çeko, Şehîd Dijwar em ê heya dawiyê rêya wan bişopînin. Miletê me yê têhêja, welatparêzên me, tolhildana van şehîda, destek dayîna YBŞ'ê ya, hêz dayîna YBŞ'ê ya, xurtkirina YBŞ'ê û YJŞ'ê ya. Ji bo me bê. Banga me ji hemû miletê me Êzidî heye. Dijmin bê tirs, bê xof, bê dudilî pîlanên wan, rêbazên wan ê cor be cor li ser miletê Êzidî û li ser pêşengên me hene. Lê em wek miletê Êzidî wek şervanên YBŞ'ê li hember hemû êrîşa, li hember hemû dagirkeriyê em asteng in. Êdî şervanên YBŞ'ê û YJŞ'ê Hevalê dîndar, hevalê pîran, hevalê çiya êdî kelemê herê mezin bû li çavê dijmin de. Ji bona wê êrîş dikin. Miletê me hêja, hevalê hêja, em wek YBŞ'ê êrîşên ku dewleta dagirker û hevkarên wê û nûkerên di nav me de Êrîşên ku çandî, fizîkî û civakî, siyasî li ser vê civakê hene û YBŞ'ê vê baş dibîne. Ji bona wê YBŞ'ê li hember wê disekine û hemû êrîşan vala derdêxe. Em jî wek şervanên YBŞ'ê heya roja dawî wê sozdayînê me ji şehîdên me û miletê me re hebe. Wê girêdarbûna me bi şehîdê me re û bi civaka me re hebe. Ji bona wê, wê her tim ala şehîdên me li dest me de bê em ê ber bi jiyanek bi rûmet ve bimeşin. Bila dilê malbatên şehîdên me rehet bê, bila dilê civaka me rehet bê. Careke dê em soz dayîna xwe, soza xwe, girêdanbûyîna xwe bi şehîdan re dubare dikin û li tene diyar kirin. Em dibêjin bila serê malbatên me sax bê, serê malbatê şehîdan sax bê, serê miletê Êzidî û Êzidxanê sax bê. Bijî berxwedana YBŞ'ê, bijî berxwedana û tifaqiya civaka Êzidî, bijî berxwedana Şingalê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Xêr hatîn ser sera ser çava hatîn. Îro hatina miletê me li vî cî şehadeta van fermandara, şehadeta van hevala tehediyeke ji dijmin re. Ser dijmeke ji dijmin re. Îro em dibîjina dijminê xwe. Em dibîjin em heyne. Em bi şehîdekî û bi du şehîda bi dehê şehîda. Serê me nayte cimandin. Ji ber heke bab û babîrên me jî serî necimandîne. Bi hezarên sala ferman têne serê vî miletî. Ev milet rojekê gav bi paş de navîtîne. Rast e îro em neteweka ekiçik in. Bi hêjmartina xwe, bes bi fikrê xwe, felsefa xwe, bi qeweta xwe em miletekî mezin in. Em li ber her dijminekî sekinin. Em dijmintaya ti kesî car nakin. Bes heçî dijminê hate deriyê me em ê destê wî jî kin û em ê kêne paş de baz bide û ti cara pîşdabûna dijmin bi ser miletê me yê zîde nîne. Her wisa. Em hikûmeta Iraqê berî her kesekî şermezar dikin. Ji ber heka her hevalekî me î şehîd ketî ji 2018 heta îro jî bi teyarê Tirk li derê nuqteyên eskerî artêşa Iraqê de şehîd dikevin. Ew em wan berpirsyar dibînin. Bilanê Sodanî îro îstîqala xwe bide berî sibe, berî întixabek çê bibe. Ji xwe kesek dengê xwe nade Sodanî. Ji ber heta ne ji miletê Şîî re, ne ji miletê Kurd re, ne ji miletê Sinnî re, ne ji her miletekî re tiştek bi rê ve nebiriye. Gelê miletê me şexsê her sê fermandaran, şexsê hevalê dîndar, Hevalê çiyan, hevalê pîran. Em sersaxiyê ji miletê xwe re dixwazin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin. Em sersaxiyê ji Serok Apo re dixwazin. Em sersaxiyê ji şervanên azadiyê re dixwazin. Em dibîjin şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Tevayî şehîdê me jî tevayî hemû şehîdê şoreşê, hemû şehîdê berxwedaniyê. Bes yek bila hikûmeta Iraqê baş zanibê her şehîdekê me şehîd bû nuqta wan derbas dike û şehîd dibê. Ew berpirsyarê vî tiştî ne. Bila ew dijminêka destek da dewleta Tirk. Dewleta faşîst, dewleta xwînvexwir, bila ew dijmin jî baş zanibe heke tola van şehîda li erdê namîne. Em ê tola van şehîda rakin. Ev dest ji dijmin re danaynin. Çi bibe bila bibe, çend şehîda jî bidin, em bi şehîdê xwe li ser bilind in û em ti cara jî poşman nabin. Em bi şehîda poşman nabin. Em bi şehîdê xwe Bi hêz dibin, bi qewet dibin. Berxwedaniya me qewîtir dibe, tevlîbûna me qewîtir dibe. Berxwedaniya me mêztir dibe, tevlîbûna me mêztir dibe. Bila dijmin baş zanibê. Em dest ji ti dijminan re danayîn. Bi saya Xwedê û Serok Apo û van şervana û hêza Tawisî Melek, YBŞ, YDŞ, Seyî Şah Yezîd Xan, em ê bi ser kevin. Çi dibe bila bibe, em dest ji dijmin re danayîn. Şehîd namirin, şehîd namirin. Hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî. المنطقة جئنا لنواسي ونؤاخي أخوتنا اليزيدية في هذا المكان ونطالب الحكومة العراقية بنظرها وعدم سكوتها على هذه الانتهاكات التي تخالف المعايير الدولية وتخالف لجنة حقوق الإنسان. أين لجنة حقوق الإنسان؟ أين الحكومة العراقية؟ أين المنظمات الإنسانية من هذا العمل البشع الذي يرتكب بحق شعب آمن في كل حين وآخر؟ فنحن نقول من هذا المكان الشعب العربي اليزيدي في خندق واحد من أجل سنجار، وشهداءهم أكرم منا جميعا، وكل قطرة دم نزلت في أرض سنجار تعتبر عطرا من رائحة الجنة. فنحن يدا بيد مع بعضنا للدفاع عن سنجار، ونقول لتركيا كفى كفى بحواماتكم الإرهابية الوحشة التي تستهدف هذا الشعب الآمن في سنجار. فنعلن قولنا إلى الحكومة العراقية بأن هؤلاء الشهداء يحملون الهوية العراقية، ليس غرباء من دولة أخرى أتوا، إنما حملوا هوية عراقية. متى الدولة تدافع عن أبنائها؟ متى الدولة تدافع عن شعبها؟ في هذا اليوم يجب على الدولة أن تنظر في هذا الموضوع، إنهم عراقيون من أهل سنجار، ليس غرباء وليس جاءوا من دولة أخرى، جاءوا من أجل الحفاظ على أرض سنجار وعلى تربة سنجار وعلى الحفاظ على المواطنين الذين يسكنون في سنجار، وحرروا سنجار ودحروا الدواعش وجعلوا منطقة سنجار آمنة، آمن منطقة في العراق أو نستطيع أن نقول في الشرق الأوسط. فهذا الذنب الذي اقترفوه راجينا من الحكومة، من رئيس الوزراء، من المنظمات الإنسانية، اللجان الحقوقية، النظر بتوقف هذه العمليات الإرهابية ضد الشعب اليزيدي الآمن في سنجار، والشهداء أكرم منا جميعا، فكلنا إن شاء الله من هؤلاء الشهداء والحفاظ على أرض سنجار، ونحن جزءا من الشهداء، والشهداء أكرم منا جميعا.